Bien-aimé, dans le Seigneur, as-tu déjà pensé que ton engagement envers Dieu pouvait être la clé du salut de toute ta famille? Oui, ta fidélité, tes prières, ton service, même tes larmes, ne sont jamais vains aux yeux de Dieu. Ce message d'aujourd'hui est une révélation, une lumière pour ceux qui se battent pour leurs proches, pour leurs enfants, pour leur maison. Dieu te dit, par ton service à Dieu, tu pourras sauver ta famille. Alors, reste jusqu'à la fin, car aujourd'hui, le Seigneur va te montrer comment ton obéissance peut devenir une source de bénédiction générationnelle. La personne qui respecte le Seigneur est en sécurité, car il protège ses enfants. Quel puissant mystère! Quand tu marches dans la crainte de Dieu, ce n'est pas seulement ta vie qui est gardée, c'est toute ta descendance. Ton service devient un bouclier invisible, un parapluie de lumière qui couvre ton foyer. Crois au Seigneur Jésus, et tu seras sauvé, toi et ta famille. Dieu ne se limite pas à toi. Il regarde ta maison entière. Ta foi a le pouvoir de déclencher un effet en chaîne de salut et de restauration dans ta lignée. Peut-être que ta famille ne prie pas encore. Peut-être qu'ils ne comprennent pas ton zèle ou tes sacrifices. Mais écoute, ton service silencieux est une semence spirituelle. Et cette semence portera du fruit, tôt ou tard. Souviens-toi de Noé, un seul homme juste. Et Dieu a sauvé toute sa maison. Souviens-toi d'Abraham, à cause de lui, Isaac et Jacob ont été bénis. Souviens-toi d'Obé, Édom, simplement parce qu'il a accueilli la présence de Dieu chez lui. Toute sa maison a prospéré. Quand tu dis comme Josué, « Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel », tu scelles un pacte divin avec Dieu pour ta famille. Venez, chantons avec allégresse à l'Éternel. Poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Allons au-devant de lui avec des louanges. Faisons retentir des cantiques en son honneur. Car l'Éternel est un grand Dieu, il est un grand roi, au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les sommets des montagnes sont à lui. La mer est à lui, c'est lui qui l'a faite. La terre aussi, ses mains l'ont formée. Venez, prosternons-nous et humilions-nous, fléchissons le genou devant l'Éternel, notre Créateur. Car il est notre Dieu, et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Oh, si vous pouviez écouter aujourd'hui sa voix, n'endurcissez pas votre cœur, comme à Mérina, comme à la journée de Massa dans le désert, où vos pères me tentèrent, m'éprouvèrent, quoiqu'ils vissent mes œuvres. Pendant 40 ans j'eus cette race en dégoût, et je dis, c'est un peuple dont le cœur est égaré, ils ne connaissent pas mes voies. Aussi je jurai dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Seigneur Tout-Puissant, nous venons à toi avec joie et reconnaissance. Tu es le rocher de notre salut, le Créateur de la terre et de la mer. Devant toi nous fléchissons les genoux et nous élevons nos voix en louange. Ne permets pas que nos cœurs s'endurcissent, mais rends-les sensibles à ta parole. Conduis-nous comme ton troupeau, guide nos pas dans tes voies, et accorde-nous d'entrer dans ton repos, dans la paix et la fidélité. Béni sois-tu, Éternel, maintenant et pour toujours. Amen. Seigneur, dès ma jeunesse, j'ai connu la lutte, les blessures de la vie et la dureté des hommes. Bien des fois, l'ennemi a levé sa main contre moi, et les épreuves m'ont marqué comme un champ labouré. Mais toi, Seigneur, tu ne m'as jamais abandonné. Tu as été ma force quand tout semblait perdu, ma lumière quand les ténèbres m'enveloppaient, et ma consolation quand les larmes coulaient en secret. Tu as défait les liens de mes oppresseurs, tu as brisé les cordes du mal qui voulait m'enchaîner. Éternel, toi qui es juste et fidèle, je lève mes yeux vers toi avec reconnaissance. Les hommes peuvent me haïr, me rejeter ou comploter contre moi, mais ils ne peuvent détruire l'œuvre que tu as commencée en moi. Tu m'as gardé debout au milieu de la tempête, et même quand les blessures saignaient, ton souffle me redonnait la vie. Car tu es le Dieu qui rachète, le Dieu qui relève, le Dieu qui change la douleur en victoire. Seigneur, que ceux qui s'élèvent contre ton peuple soient confondus et couverts de honte.
Ne permets pas que la haine et la méchanceté triomphent sur ceux qui marchent dans la vérité. Comme l'herbe sur les toits, que leurs plants se dessèchent avant de fleurir, et que leur langue soit réduite au silence. Toi seul, Seigneur, es le juge parfait. C'est entre tes mains que je remets mes combats, car ta justice ne faillit jamais. Dieu de miséricorde, donne-moi un cœur patient dans la douleur, et une âme ferme dans l'espérance. Apprends-moi à prier au lieu de maudire, à bénir même ceux qui me blessent, et à marcher humblement dans tes voies. Fais de mes cicatrices un témoignage de ta gloire, et de mes luttes une source de foi pour ceux qui me regardent. Que je ne sois pas seulement délivré, mais aussi transformé, afin de refléter ton amour et ta puissance dans ma vie. Ô Seigneur, toi qui as soutenu Israël malgré toutes ses afflictions, soutiens-moi aussi dans mes jours d'épreuve. Quand la fatigue s'installe et que mes forces faiblissent, rappelle-moi que tes promesses sont éternelles. Fais refleurir mon âme, restaure ma joie, et donne-moi la paix que le monde ne peut donner. Que ma bouche proclame ton nom de génération en génération, et que ma vie témoigne de ton incomparable fidélité. Amen. Bien-aimé, dans le Seigneur, as-tu déjà pensé que ton engagement envers Dieu pouvait être la clé du salut de toute ta famille? Oui, ta fidélité, tes prières, ton service, même tes larmes, ne sont jamais vains aux yeux de Dieu. Ce message d'aujourd'hui est une révélation, une lumière pour ceux qui se battent pour leurs proches, pour leurs enfants, pour leur maison. Dieu te dit, par ton service à Dieu, tu pourras sauver ta famille. Alors, reste jusqu'à la fin, car aujourd'hui, le Seigneur va te montrer comment ton obéissance peut devenir une source de bénédiction générationnelle. La personne qui respecte le Seigneur est en sécurité, car il protège ses enfants. Quel puissant mystère! Quand tu marches dans la crainte de Dieu, ce n'est pas seulement ta vie qui est gardée, c'est toute ta descendance. Ton service devient un bouclier invisible, un parapluie de lumière qui couvre ton foyer. Crois au Seigneur Jésus, et tu seras sauvé, toi et ta famille. Dieu ne se limite pas à toi. Il regarde ta maison entière. Ta foi a le pouvoir de déclencher un effet en chaîne de salut et de restauration dans ta lignée. Peut être que ta famille ne prie pas encore. Peut être qu'ils ne comprennent pas ton zèle ou tes sacrifices. Mais écoute, ton service silencieux est une semence spirituelle, et cette semence portera du fruit, tôt ou tard. Souviens-toi de Noé, un seul homme juste, et Dieu a sauvé toute sa maison. Souviens-toi d'Abraham, à cause de lui, Isaac et Jacob ont été bénis. Souviens-toi d'Obé, Édom, simplement parce qu'il a accueilli la présence de Dieu chez lui. Toute sa maison a prospéré. Quand tu dis comme Josué, « Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel », tu scelles un pacte divin avec Dieu pour ta famille. Venez, chantons avec allégresse à l'Éternel. Poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Allons au-devant de lui avec des louanges, faisons retentir des cantiques en son honneur. Car l'Éternel est un grand Dieu, il est un grand roi, au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les sommets des montagnes sont à lui. La mer est à lui, c'est lui qui l'a faite. La terre aussi, ses mains l'ont formée. Venez, prosternons-nous et humilions-nous, fléchissons le genou devant l'Éternel, notre Créateur. Car il est notre Dieu, et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Oh, si vous pouviez écouter aujourd'hui sa voix, n'endurcissez pas votre cœur, comme à Mérina, comme à la journée de Massa dans le désert, où vos pères me tentèrent, m'éprouvèrent, quoiqu'ils vissent mes œuvres. Pendant 40 ans j'eus cette race en dégoût, et je dis, c'est un peuple dont le cœur est égaré, ils ne connaissent pas mes voies. Aussi je jurai dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Seigneur Tout-Puissant, nous venons à toi avec joie et reconnaissance. Tu es le rocher de notre salut, le Créateur de la terre et de la mer. Devant toi nous fléchissons les genoux et nous élevons nos voix en louange. Ne permets pas que nos cœurs s'endurcissent, mais rends-les sensibles à ta parole. Conduis-nous comme ton troupeau,
guide nos pas dans tes voies, et accorde-nous d'entrer dans ton repos, dans la paix et la fidélité. Béni sois-tu, Éternel, maintenant et pour toujours. Amen. Seigneur, dès ma jeunesse, j'ai connu la lutte, les blessures de la vie et la dureté des hommes. Bien des fois, l'ennemi a levé sa main contre moi, et les épreuves m'ont marqué comme un champ labouré. Mais toi, Seigneur, tu ne m'as jamais abandonné. Tu as été ma force quand tout semblait perdu, ma lumière quand les ténèbres m'enveloppaient, et ma consolation quand les larmes coulaient en secret. Tu as défait les liens de mes oppresseurs, tu as brisé les cordes du mal qui voulait m'enchaîner. Éternel, toi qui es juste et fidèle, je lève mes yeux vers toi avec reconnaissance. Les hommes peuvent me haïr, me rejeter ou comploter contre moi, mais ils ne peuvent détruire l'œuvre que tu as commencée en moi. Tu m'as gardé debout au milieu de la tempête, et même quand les blessures saignaient, ton souffle me redonnait la vie. Car tu es le Dieu qui rachète, le Dieu qui relève, le Dieu qui change la douleur en victoire. Seigneur, que ceux qui s'élèvent contre ton peuple soient confondus et couverts de honte. Ne permets pas que la haine et la méchanceté triomphent sur ceux qui marchent dans la vérité. Comme l'herbe sur les toits, que leurs plants se dessèchent avant de fleurir, et que leur langue soit réduite au silence. Toi seul, Seigneur, es le juge parfait. C'est entre tes mains que je remets mes combats, car ta justice ne faillit jamais. Dieu de miséricorde, donne-moi un cœur patient dans la douleur, et une âme ferme dans l'espérance. Apprends-moi à prier au lieu de maudire, à bénir même ceux qui me blessent, et à marcher humblement dans tes voies. Fais de mes cicatrices un témoignage de ta gloire, et de mes luttes une source de foi pour ceux qui me regardent. Que je ne sois pas seulement délivré, mais aussi transformé, afin de refléter ton amour et ta puissance dans ma vie. Ô Seigneur, toi qui as soutenu Israël malgré toutes ses afflictions, soutiens-moi aussi dans mes jours d'épreuve. Quand la fatigue s'installe et que mes forces faiblissent, rappelle-moi que tes promesses sont éternelles. Fais refleurir mon âme, restaure ma joie, et donne-moi la paix que le monde ne peut donner. Que ma bouche proclame ton nom de génération en génération, et que ma vie témoigne de ton incomparable fidélité. Amen. Bien-aimé, dans le Seigneur, as-tu déjà pensé que ton engagement envers Dieu pouvait être la clé du salut de toute ta famille? Oui, ta fidélité, tes prières, ton service, même tes larmes, ne sont jamais vains aux yeux de Dieu. Ce message d'aujourd'hui est une révélation, une lumière pour ceux qui se battent pour leurs proches, pour leurs enfants, pour leur maison. Dieu te dit, par ton service à Dieu, tu pourras sauver ta famille. Alors, reste jusqu'à la fin, car aujourd'hui, le Seigneur va te montrer comment ton obéissance peut devenir une source de bénédiction générationnelle. La personne qui respecte le Seigneur est en sécurité, car il protège ses enfants. Quel puissant mystère! Quand tu marches dans la crainte de Dieu, ce n'est pas seulement ta vie qui est gardée, c'est toute ta descendance. Ton service devient un bouclier invisible, un parapluie de lumière qui couvre ton foyer. Crois au Seigneur Jésus, et tu seras sauvé, toi et ta famille. Dieu ne se limite pas à toi. Il regarde ta maison entière. Ta foi a le pouvoir de déclencher un effet en chaîne de salut et de restauration dans ta lignée. Peut être que ta famille ne prie pas encore. Peut être qu'ils ne comprennent pas ton zèle ou tes sacrifices. Mais écoute, ton service silencieux est une semence spirituelle, et cette semence portera du fruit, tôt ou tard. Souviens-toi de Noé, un seul homme juste, et Dieu a sauvé toute sa maison. Souviens-toi d'Abraham, à cause de lui, Isaac et Jacob ont été bénis. Souviens-toi d'Obé, Édom, simplement parce qu'il a accueilli la présence de Dieu chez lui. Toute sa maison a prospéré. Quand tu dis comme Josué, « Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel », tu scelles un pacte divin avec Dieu pour ta famille. Venez, chantons avec allégresse à l'Éternel. Poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Allons au-devant de lui avec des louanges, faisons retentir des cantiques en son honneur.
car l'Éternel est un grand Dieu, il est un grand roi, au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les sommets des montagnes sont à lui. La mer est à lui, c'est lui qui l'a faite. La terre aussi, ses mains l'ont formée. Venez, prosternons-nous, et humilions-nous, fléchissons le genou devant l'Éternel, notre Créateur. Car il est notre Dieu, et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Oh, si vous pouviez écouter aujourd'hui sa voix, n'endurcissez pas votre cœur, comme à Mérina, comme à la journée de Massa dans le désert, où vos pères me tentèrent, m'éprouvèrent, quoiqu'ils vissent mes œuvres. Pendant 40 ans j'eus cette race en dégoût, et je dis, c'est un peuple dont le cœur est égaré, ils ne connaissent pas mes voies. Aussi je jurai dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Seigneur Tout-Puissant, nous venons à toi avec joie et reconnaissance. Tu es le rocher de notre salut, le Créateur de la terre et de la mer. Devant toi nous fléchissons les genoux et nous élevons nos voix en louange. Ne permets pas que nos cœurs s'endurcissent, mais rends-les sensibles à ta parole. Conduis-nous comme ton troupeau, guide nos pas dans tes voies, et accorde-nous d'entrer dans ton repos, dans la paix et la fidélité. Béni sois-tu, Éternel, maintenant et pour toujours. Amen. Seigneur, dès ma jeunesse, j'ai connu la lutte, les blessures de la vie et la dureté des hommes. Bien des fois, l'ennemi a levé sa main contre moi, et les épreuves m'ont marqué comme un champ labouré. Mais toi, Seigneur, tu ne m'as jamais abandonné. Tu as été ma force quand tout semblait perdu, ma lumière quand les ténèbres m'enveloppaient, et ma consolation quand les larmes coulaient en secret. Tu as défait les liens de mes oppresseurs, tu as brisé les cordes du mal qui voulait m'enchaîner. Éternel, toi qui es juste et fidèle, je lève mes yeux vers toi avec reconnaissance. Les hommes peuvent me haïr, me rejeter ou comploter contre moi, mais ils ne peuvent détruire l'œuvre que tu as commencée en moi. Tu m'as gardé debout au milieu de la tempête, et même quand les blessures saignaient, ton souffle me redonnait la vie. Car tu es le Dieu qui rachète, le Dieu qui relève, le Dieu qui change la douleur en victoire. Seigneur, que ceux qui s'élèvent contre ton peuple soient confondus et couverts de honte. Ne permets pas que la haine et la méchanceté triomphent sur ceux qui marchent dans la vérité. Comme l'herbe sur les toits, que leurs plants se dessèchent avant de fleurir, et que leur langue soit réduite au silence. Toi seul, Seigneur, es le juge parfait. C'est entre tes mains que je remets mes combats, car ta justice ne faillit jamais. Dieu de miséricorde, donne-moi un cœur patient dans la douleur, et une âme ferme dans l'espérance. Apprends-moi à prier au lieu de maudire, à bénir même ceux qui me blessent, et à marcher humblement dans tes voies. Fais de mes cicatrices un témoignage de ta gloire, et de mes luttes une source de foi pour ceux qui me regardent. Que je ne sois pas seulement délivré, mais aussi transformé, afin de refléter ton amour et ta puissance dans ma vie. Ô Seigneur, toi qui as soutenu Israël malgré toutes ses afflictions, soutiens-moi aussi dans mes jours d'épreuve. Quand la fatigue s'installe et que mes forces faiblissent, rappelle-moi que tes promesses sont éternelles. Fais refleurir mon âme, restaure ma joie, et donne-moi la paix que le monde ne peut donner. Que ma bouche proclame ton nom de génération en génération, et que ma vie témoigne de ton incomparable fidélité. Amen.